Halo Bre, kembali lagi bersama saya Alfian di Kudet Channel. Sesuai dengan judul, di video kali ini saya akan mengcustom mechanical gaming keyboard saya yang sudah pernah saya review, yaitu mechanical gaming keyboard Armageddon MKA9C. Buat bre-bre sekalian yang belum nonton video reviewnya, langsung ditonton dulu bre, link videonya ada di deskripsi. Kenapa saya pengen banget mengcustom mechanical gaming keyboard saya? Karena saya kedatangan satu set keycaps dari Banggood, yaitu keycaps Ako Dragon Ball Z Goku. Ini adalah set keycaps dari brand Ako dengan total 115 key yang bisa kalian gunakan di seluruh layout mechanical gaming keyboard, mau itu 60%, TKL, ataupun full size. Keycaps ini menarik banget bre, karena bertemakan Dragon Ball. Cocok banget buat bre-bre sekalian yang suka anime atau Jepangan gitu bre. Dimana warna dari keycapsnya ini cakep banget. Warnanya beraneka ragam dan juga ada logo-logo unik di keycapsnya yang bisa bikin mechanical keyboard kalian makin keren. Build quality dari keycapsnya ini tebel dan juga solid. Jenis font yang digunakan juga keren, apalagi di bagian spasinya. Dengan teknik water printed, jadi warna yang dihasilkan makin cerah. Tenang aja, walaupun warna dari keycapsnya ini solid dan juga cerah, LED RGB dari mechanical keyboard kalian masih tetap kelihatan kok. Sebenarnya, mengcustom mechanical gaming keyboard sendiri itu mahal bre. Kita harus beli part-partnya secara terpisah, mulai dari rangka, frame, switch, body keyboardnya, dan juga keycapsnya. Biasanya custom mechanical keyboard itu yang bagusnya sih pakai yang 60%. Tapi karena saya kere, saya cuma memanfaatkan mechanical gaming keyboard dari Armageddon yang harganya kere-hore cuy. Jadi yang perlu kalian siapkan sedikit kok. Di sini saya nggak pro banget ya, tapi saya cuma mau ngajarin buat teman-teman aja gitu. Siapa tahu ya bermanfaat. Yang pertama yaitu amplas atau penghalus permukaan ya bisa dibilang gitu. Saya membeli dua jenis amplas. Yang pertama bertekstur halus, yang kedua bertekstur sedikit kasar dengan harga satuannya yaitu 3.000-an aja bre. Jadi totalnya kalau beli dua ya 6.000. Yang kedua adalah spray paint atau pilok. Di sini saya menggunakan dua spray paint merek Diton karena kalau merek Samurai mahal bre. Ya kalian udah tahu lah. Untuk harga satuannya hanya 28.000. Jadi kalau kalian beli dua yaitu 46.000. Untuk warna yang pertama adalah warna dasar. Nah, warna dasarnya ini sebenarnya warna putih bre bagusnya. Tapi karena habis, jadi saya menggunakan warna dasar medium gray atau abu-abu. Dan warna yang kedua adalah warna hijau atau satin green. Sebenarnya nih, saya pengen warna hijau tua. Tapi karena habis lagi nih, ya hijau muda nggak apa-apa lah. Masih cocok juga kan sama tema keycapsnya. Jadi itu aja yang perlu disiapkan bre. Total keseluruhannya cuma 52.000. Untuk proses pengecetan lebih bagus di luar ruangan di siang hari dengan angin yang sedang. Tapi karena saya bangun kesorean, karena saya nokturnal gitu, jadi proses pengecatannya saya lakukan di malam hari. Boleh sih di malam hari, tapi ya prosesnya lebih lama cuy, karena proses pengeringannya pasti lebih lama dibandingkan dengan siang hari. Sebelum masuk ke prosesnya, saya mau kasih tahu dulu bre. Kalau kalian mau cat mechanical keyboard kalian harus tahu dulu mechanical keyboard yang bre-bre punya itu swappable switch atau enggak. Emang apa sih bang swappable switch? Swappable switch itu switch yang digunakan di keyboard kalian bisa dilepas atau enggak. Kalau nggak bisa dilepas tuh switchnya atau permanen, ya nggak bisa dicat bodinya bre. Karena switch dan juga boardnya itu menempel langsung pada body atau frame dari keyboard itu bre. Contohnya nih, saya kan tes pakai Vantex Max Core yang kemarin saya review. Ternyata pas udah saya lepas semua tuh, baru tahu kalau nih keyboard non-swappable switch. Makanya saya menggunakan Armageddon MKA9C. Karena sudah swappable switchnya bre. Nah kalau udah tahu, langsung aja nih kita masuk ke prosesnya. Pertama-tama lepas dulu semua keycaps bawaan dari keyboardnya bre. Kalau udah, buka semua baut yang ada di keyboardnya. Peringatan nih, kalau kalian membuka bautnya, otomatis garansinya akan hangus bre. Jadi coba difikirkan kembali lah. Kalau emang masih dalam masa garansi, sebaiknya ditunda dulu sampai masa garansinya habis bre. Kalau udah dilepas semua bautnya, nanti otomatis bodi bagian bawah dan juga frame bagian atas akan terlepas. Dan kalian bisa melihat board dari keyboardnya itu. Lalu selanjutnya lepas rubber feet di bagian bawah dan juga kaki-kaki di bagian atas. Karena keyboard ini ada frame putih di samping, jadi harus dilepas juga bre.
Karena saya kurang suka nih sama wrist yang ada di keyboard ini, jadi ya saya potong di bagian wrist supaya keyboardnya lebih compact. Karena nih wrist permanen, jadi saya menggunakan pisau dapur buat motongnya, bre. Tapi ternyata hasil potongannya jelek banget, anjay lah. Nah, selanjutnya, lepaskan semua switch pada keyboardnya. Di proses ini tuh makan waktu cukup lama, bre. Karena melepas switch itu tidak semudah melepas uang sehabis gajian. Alah, siap. 3 days later. Kalau udah dilepas semua switch-nya, selanjutnya lepas semua baut yang ada di bagian boardnya. Dan lepas boardnya dari frame bagian atas. Kalau udah kelepas tuh bodi bagian bawah dan frame bagian atas, selanjutnya kalian amplas permukaannya supaya lebih halus pada saat proses pengecetan. Ya, ini udah tau lah ya. Dan akhirnya kita masuk ke proses pengecatan, bre. Karena proses pengecatannya malam-malam, usahakan lightingnya bagus ya, bre. Sebagai pengganti dari sinar matahari gitu loh. Pertama yaitu cat dasar. Jadi untuk cat dasar ini ada 3 lapisan ya, bre. Untuk lapisan pertama jaraknya sekitar 20 cm dari objeknya. Kalau udah proses pengecatan lapisan pertama, dibiarkan selama 5-10 menit. Karena ini kan prosesnya malam hari gitu. Kalau sekiranya udah kering, kita masuk ke proses lapisan kedua. Nah, proses lapisan kedua kalian juga jangan lupa cat di bagian sampingnya, karena itu juga kelihatan kan. Dan kalau udah selesai, kalian diamkan selama 5-10 menit lagi. Dan yang terakhir nih, lapisan yang ketiga, bre, untuk cat dasar. Dan untuk lapisan terakhir ini, kalian juga jangan lupa untuk ngecat di bagian bawahnya. Ya, emang nggak kelihatan sih, tapi dicat aja supaya warnanya tuh sama, bre. Nah, untuk bagian bawah tuh cukup 1 kali aja untuk proses pengecatannya, karena kan nggak kelihatan gitu loh. Oke, bre, kalau proses terakhir 3 lapisan ini udah selesai, kalian diamkan selama kurang lebih 15 menit supaya ya hasilnya lebih kering lagi gitu loh, bre. Nah, kalau udah didiamkan selama kurang lebih 15 menit, kalian jangan lupa untuk amplas atau perhalus di bagian permukaannya. Oke, bre, kalau udah diamplas permukaannya dan sekiranya udah jadi halus gitu, selanjutnya kita masuk ke proses pengecatan yang kedua. Proses pengecatan yang kedua ini ada 3-4 lapis, bre. Untuk lapisan yang pertama itu sama kayak tadi, bre, prosesnya. Jadi kalau udah lapisan pertama kita diamkan selama 5-10 menit. Kalau udah, kita masuk ke proses lapisan yang kedua. Proses lapisan yang kedua ini, kalian jangan lupa untuk cat di bagian samping-sampingnya. Karena di bagian sampingnya juga kelihatan kan, makanya diharuskan untuk dicat juga gitu.
Kalau udah dicat, kita diamkan kurang lebih 5-10 menit, bre. Nah, yang terakhir, bre, lapisan yang ketiga. Untuk lapisan yang ketiga ini, kalian harus lebih teliti lagi dan juga lebih tebel lagi, karena emang ini kan lapisan yang terakhir gitu, bre. Kalian jangan lupa di bagian bawahnya juga kalian cat juga. Oke, kalau udah yang terakhir atau lapisan yang ketiga, kita biarkan selama kurang lebih 15 menit supaya hasilnya itu lebih kering lagi gitu, bre. Nah, kalau udah kering sekiranya, selanjutnya kita amplas lagi dong permukaannya supaya lebih halus dan lebih enak aja gitu kalau disentuh di tangan gitu, bre. Nah, proses pengamplasannya kalian juga jangan lupa untuk semprot menggunakan air ya, supaya ya kotoran-kotoran atau debu-debu yang menempel pas proses pengeringannya itu hilang gitu loh, bre. Dan kalau udah selesai diamplas dan juga kalian lap gitu biar kering gitu kan, selanjutnya kalian langsung rakit kembali keyboardnya itu. Dan kalian bisa lihat warna dari keycaps Dragon Ball Z Goku ini. Aduh, keren banget warnanya cuy. Oranye dipadukan dengan hijau muda dan biru tua dipadukan dengan hijau muda, pas banget. Dan untuk keycapsnya ini kalian dikasih keycaps bonus gitu loh, bre. Jadi untuk bagian Aroki-nya tuh saya ganti menjadi keycaps dengan logo yang unik-unik dari Dragon Ball, ya kan. Dan kalau kalian perhatikan perbandingan antara keyboard Armageddon MKA9C yang sebelumnya dengan Armageddon MKA9C yang sesudah saya custom ini, hasilnya jauh berbeda, bre. Sebelumnya kan lebar banget layoutnya gitu karena ada wrist rest-nya, dan setelah saya custom, saya potong bagian wrist rest-nya dan saya cat dan saya pakai keycaps dari Echo, yaitu Echo Dragon Ball Z Goku, hasilnya jadi keren banget, bre, dan jauh lebih compact dibandingkan sebelumnya karena memang wrist rest-nya itu saya potong. Dan untuk harga dari keycaps Echo Dragon Ball Z Goku ini harganya lumayan mahal sih, harganya sekitaran 700 ribuan, bre. Kalian bisa beli di Banggood, link pembeliannya ada di deskripsi. Tapi menurut saya sih untuk harga segitu ini worth it banget lah, dimana untuk harga keycaps memang mahal-mahal, bre. Untuk harga segitu ya menurut saya udah terbilang terjangkau ya. Kalau misalkan kalian tahu untuk custom mechanical gaming keyboard itu harganya bisa sampai jutaan, bahkan bisa sampai 2 jutaan gitu, bre. Dan menurut kalian gimana? Apakah video ini menarik buat kalian? Coba tulis di kolom komentar. Like video ini kalau kalian suka, dislike kalau nggak suka, dan jangan lupa untuk tekan tombol subscribe yang warna merah kalau misalkan kalian belum subscribe channel ini. Saya Alfian selaku host di channel ini mengucapkan terima kasih dan sampai jumpa di lain video.